رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар, кхуза догӀуш вай мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Иштта кху чохь вай гулдаларх терра, АллахӀ Дала къематдийнахь ялсаманен чохь, Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай. Вай и АллахӀ Деле доьхуш адамегахь хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуша, пхоьалгӀа гӀиллакхе кхаьчча, иза حضور القلب في الدعاء. Вай АллахӀ Деле доьхучу хенахь иза даггара хилар. Ай, и дог АллахӀ Деле дирзина долуш и хилар. هذا الأدب العظيم الذي هو من أعظم شروط إجابة الدعاء, боху цо. ХӀара гӀиллакх нагахь санна вайгахь далахь, иза АллахӀ Дала доӀанна жоп далара бехкамашах уггар коьрта бехкам бу кхара, боху цо. ХӀора стаг АллахӀ Деле доьхуш волла, иза хӀуманна тӀехь сутара хила веза, боху, даиманна шен доьхучу хенахь дог АллахӀ Деле дирзина долуш. Даггара, ша доьхург даггара долуш. Иза маттехула цхьа хӀума доьхуш волуш, дог кхечанхьа долуш хилча, цуьнах пайда ца хуьлу, боху. Ша маттехула доьхуш дерг иза даггара хила дезаш ду цуьнан, дог АллахӀе Деле дирзина хила дезаш ду цуьнан, боху. اعلم أن مقصود الدعاء هو حضور القلب. Хьуна хаийла, боху цо, хьан доӀа дар Ӏалашо хьан дог АллахӀе дирзина хир ю хьуна, хила езаш хилар ду хьуна. والدلائل عليه أكثر من أن تحصر، والعلم به أوضح من أن يذكر. Цуьнан далилаш шу догӀун аьлча, уьш дуккха а ду-кх вай. وقد بين الصادق المصدوق خطورة الغفلة. ГӀафла хӀун ю, الذكر хӀун ду, вай масуьттаза дийца а дийцина иза. ГӀафла хьо вицвелла хилар ду, хьан ойланаш цхьанхьа дӀаяхана хилар ду, Дела вицвелла хилар ду. الذكر АллахӀ Дела дагахь хилар ду. وقد بين الصادق المصدوق, боху цо, خطورة الغفلة وعدم يقظة القلب حال الدعاء، وأنه من موانع الإجابة. Ай, хьан дог цхьана кхечанхьа хилар, ахь АллахӀ Деле доьхучу хенахь, иза хьан доӀанна жоп ца далар бахьанашах ду элира вай, АллахӀ Дала, Делан Элчано боху: فإذا سألتم الله أيها الناس, боху цо, хӀай нах, аша нагахь санна Деле доьхучу хенахь, فاسألوه وأنتم موقنون بالإجابة. АллахӀ Деле доьхийла аша, шайна и жоп лург хилар тешша долуш. فإن الله لا يستجيب لعبد دعاه عن ظهر قلب غافل, боху. АллахӀ Дала жоп ца ло шуна, боху, доьхуш волуш волчу лайна нагахь санна цуьнан дог гӀопал далахь. Дог цхьана туьканашкахь ду цуьнан, базаршкахь йохк-эцарехь ду цуьнан, амма мотт АллахӀ Деле доьхуш бу цуьнан, маьждигехь дегӀ ду цуьнан. Делахь дог базарахь далахь, масалан, бохуш ду вай иза, масал далош. ТӀаккха цуьнан гӀуллакх хир дац шуна, боху. Хьан дегӀ царний хила деза, хьан дог АллахӀ Деле дирзина, хьан маттехула олуш дерг хьайн дагахь ахь олий хууш, АллахӀ Деле дирзина хила деза хьан и, боху. Иза уггар коьрта гӀиллакх ду иза доӀа доьачу хенахь вай хила дезаш долу. وفي لفظ ادعوا الله, кхечу риваятехь иза хьадис: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاه, аьлла. Ай, цхьа кхечанхьа долуш, ловш долуш долу дегена АллахӀ Дала жоп луш дац. Вай уггар хӀокху хьалаца дезаш дерг: وأنتم موقنون بالإجابة. Нагахь санна АллахӀ Деле вайна жоп лург хилар тешша долуш вай доьхуш далахь, тӀаккха Деле дирзина хила дезаш ду иза дог. والله تعالى أعلم. ӀабдуллахӀ бин МасӀуд бохуш волу пайхамаран сахьаби, رضي الله عنه, цо боху: إن الله لا يقبل من مسمع ولا مراء ولا لاعب إلا داع دعا يثبت من قلبه. سبحان الله. Цхьа ловш волуш, цхьа моттарш еш волуш, вайна ша доьхуш дерг хазийта гӀерташ, иштта волчуьнгара ца до хьуна АллахӀ Дала жоп, боху. Дала, АллахӀ Дала жоп ло хьуна, Даггара АллахӀ Деле шега жоп хиларх тешаш волуш доьхучуьнгара ло хьуна боху цо. Иза муьлха гӀиллакх дара аьлча, حضور القلب في الدعاء. Цул тӀаьхьа догӀуш долу гӀиллакх الدعاء في الرخاء والشدة. Ар-рахаъ аьтто хилар ду, шидда хало ю. Вай цхьа аьтто болуш, паргӀато вай долчу хенахь вайн дегӀа дага а ца догӀу, цхьа хало тӀе ма еана, сиха Дела дага вогӀу вайн. Иштта хила дезаш дац. Иза и нах, мушрик нах буьйцучу хенахь АллахӀ Дала Къуръан тӀехь сурат Юнус чохь бийцина бу уьш. ХӀордкеман тӀехь уьш боьлхучу хенахь масал далийна-кх Дала вайна цӀе масал хьадалийча. АллахӀ Дала аьтто бина царна хаза малх кхетийтина, хаза де даийтина царна, и хӀорда мерша бина царна, делахь шайн бӀаьрмсигал бахьана долуша, и хӀордкеман тӀе йотта еш йолу сов хӀуманаш тӀе а хӀоьттина, уьш дӀабоьлхуш хӀорда юкъа баханчу хенахь, цуьнан мох а баьлла, уьш буха боьлхучу хенахь, Дела дагавеара царна аьлла. И цхьа хало тӀе эчу хенахь вага дагаван везаш вац вайн, и Дела даимана дагахь хила везаш ву бусалба стагана. АллахӀ Дала «اذكروا الله ذكرا كثيرا» аьлча, даимана хьехаве боху, даимана АллахӀ Дела дагахь вита боху ду иза. Цхьа вай масал да, дуьненан масал да, тхо хьалха йохк-эцар лелош иза, Прохладный, Нальчике дӀасалелаш автобус тӀехь лелара. Вайн тӀом бале хан ю иза. Вайн тӀом бале хан ю иза. Тхо дӀадоьлхуш, и чохь болуш болу нах гӀовгӀанаш еш хилар. Наггахь эшар лекхара цара, соьца даимана цхьа и диктофон хӀо олу цунах, магнитофон яра, кассетный магнитофон яра, жима лерг чу вели, СаӀд ал-ГӀамиди вара моьтту суна, дуьххьара цхьа юкъаваьлла Къуръан доьшуш. Ас хьуна а делларг хьалха СаӀд ал-ГӀамиди Къуръан доьшуш цхьа и кассета дагахь. И цаьрга ладугӀуш воьдуча, цхьа меттиг яра, и до Ломаз-Юьртахь дехьаваьллачу яра иза, цхьа хала меттиг яра иза, Ӏа ду иза. Ӏа и хала меттигехьа, автобус шарша кхерам бу, кхидерг хила там бу, и чохь мохь хьоькхуш болуш болу нах эцу метте ма кхаьччина, «Ла илаха иллаллах» аьлла, Дела хьехо дӀахӀиттийна. Ас боху, и Дела ма шу хьадогӀучун дуьйна а ма варий, бах ас. ХӀинца хьо дӀасаца аьлла, суна бехк-бехк цара. То есть, аса хӀун ала гӀерта, масал ду вай, даимана хила веза вайн. Хало тӀе эчий доцуш, аьттонехь, халонехь, АллахӀ Деле доьхуш долуша, АллахӀ Дела дагахь хила веза вайн. Иза гӀиллакх ду боху хӀокхо: «الدعاء في الرخاء والشدة». قال النبي صلى الله عليه وسلم: «من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء», баха. Нагахь санна цхьанна АллахӀ Дала шена жоп дала лаахь боху цо, цхьа хало тӀе еанчу хенахь Дала шена жоп дала лаахь, шен аьтто болчу хенахь доьхийла цо боху даимана Деле баха. Я аьтто болчу хенахь ца доьхуш, хало тӀе еача доьхуш хила дезаш дац, даимана хила деза боху. «فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون», аьлла Юнус пайхамар вуьйцучу хенахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Иза АллахӀ Дела тасбихь деш, и даиманна Дела хьехош, Дела дагахь волуш и ца хиллехьарий, и чӀеран кийрахь къемат де даллалц Ӏийр вара иза аьлла. Делахь и ша аьтто болчу хенахь, паргӀат волчу хенахь, даиманна и Дела дагахь волуш, Деле доьхуш, Далла тасбихь деш и хиларна, иццу меттехь, иццу халонехь АллахӀ Дала аьтто бина цуьнан. Цуьнан цо дина долу доӀана жоп делла цуьнан. Юнус пайхамар иццу меттехь цо дина долуш долу доӀана жоп делла цуьнан. Кхечу меттехь боху: «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا», аьлла боху. «وكانوا لنا خاشعين». Муъмин нах буьйцуш АллахӀ Дала боху иза. «إنهم كانوا», ай, муъмин нах бара боху цо, «يسارعون في الخيرات», дика хӀуманна тӀехь къийсалора уьш боху. Эхартана хьайна кханалерчу къематдийнахь пайденна хир долуш хӀуманна тӀехь къийсалуш бара уьш. Дуьненан хӀуманна тӀехь ца къийсалора уьш боху, амма дикачу хӀуманна тӀехь, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь кхечул хьалхавала гӀерташ хилар уьш боху. «ويدعوننا», ай, Деле доьхуш хилар уьш боху, «رغبا ورهبا». Шаьш цхьа хӀума дезачу хенахь паргӀат болуш, кхоьручу хенахь, даиманна массо а хьолехь АллахӀ Деле доьхуш хилар уьш, «وكانوا لنا خاشعين», Делах кхоьручарах бара уьш. Иштта хила деза, муъминех сифаташ ду хӀокхо дуьйцуш дерш. Вай даиманна «تعرف إلى الله في الرخاء» аьлла, хьадисехь деана ду хӀара, Ибн Ӏаббасе аьлла ду хӀара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деха хьадис ду хӀара, иза хьадисехь Ибн Ӏаббаси 7 шо долу хан ю иза. Жима ву иза. Делахь хӀара жима ву, бер ду, кхетар вац аьлла, Ӏад ца хьийна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун аьлла цо? Иза деха хьадис ю ахьа аьлла цо: «تعرف إلى الله في الرخاء», хьайн цхьа паргӀат волуш, хьайн цхьа а сингаттам боцуш, массо а хьайн дика долчу хенахь, АллахӀ Дела вовза хьайна, боху цо, «يعرفك في الشدة», хьуна хало тӀееанчу хенахь АллахӀ Дала карор ву хьуна, боху цо. Ай даимана АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьехош, аьттонехь, халонехь а Деле доьхуш хила дезаш ду вай. Иза ялхолгӀа гӀиллакх дара вай, амма ворхӀолгӀа гӀиллакх дийца вай кхуьур дац тахана, иншааллахӀ, юха вай гулделлачу хенахь дуьйцур ду вай иза. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шун.